Añárattú jihad foroze ain, foroze ain. Ítara zendilla dec, ítara zendilla dec yíanot óiye, añára dec yíanot óiye de. Ítara zendilla dec yíanor mazé bosabas goijjé, añára yó goijjí de. Tarattú yó gora foribó jihad, añára beggúnottú gora foribó. Toi musolman óiyoré dawa gorí faijjum de añára. Hoókzon zaibo, añára sai táikkum. Zuún naki dua gorí fare, ítarattú dua gora foribó. Jihad gorí fare, ítarattú jihador moidanot lama foribó. Namaz suri gorí, tablig gorí gorí, madrasa forai forai, zibon goríle, honodin nizor dec lon no faibo. Zetodin foijjonto jihador moidanot no lame. Foigambor uggwá tiya. Hono báiye zodi mujahed, sóiyi mujahedor lai, Arkanor zominor lai zedún mujahed báiye fikir gore, uggwá tiya zodi diye de óile, Allar foigambore formaiye de, Allah Kuranor mazé formaiye de, manúic bóle ek tiyar mazé bóle 700 gúnna, 700 tiya sodka goille zedin sowab óibo, hedin sowab lekí dibo, alhamdulillah. Añárattú yó endilla jihador amol yián fottí zonottún, ki bura hoó, ki juwan hoó, beggúnottú gora foribó. Toi dec lotté endi. Allah Kuranor mazé formaiye, بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. وقال الله تعالى: أذن للذين يقاتلون في سبيل الله وإن الله على نصرهم لقدير. وقال الله تعالى: والذين هاجروا في الله من بعد ما ظلموا لنبوئنهم في الدنيا حسنة ولأجر الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. إلى آخر الآية. عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إذا تبايعتم بالعينة وأخذتم أذناب البقر ورضيتم بالزرع سلط الله عليكم الذل لا ينزعه حتى ترجعوا إلى دينكم. رواه أبو داود. عن مستورد بن شداد رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: والله ما الدنيا في الآخرة إلا مثل ما يجعل أحدكم إصبعه في اليم فلينظر بما يرجع. رواه مسلم. عن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: جاء رجل بناقة مختومة قال: هذه في سبيل الله. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لك بها يوم القيامة 700 ناقة كلها مختومة. رواه مسلم. أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Dhoóñr gorí ekká durud córif fori. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. الحمد لمن قدر خيرا وخبالا. الحمد لمن قدر خيرا وخبالا، والشكر لمن صور حسنا وجمالا. لا ضد ولا ند ولا حد لمولاه، الآن كما كان ولم يلق زوالا. الآن كما كان ولم يلق زوالا. فرد صمد عن صفة الخلق بريء، رب أزلي خلق الخلق كمالا. رب أزلي خلق الخلق كمالا. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، صلى الله عليه وسلم. Alhamdulillah. Allah tabaraka wa taala añára onora beggúnore Kuráni mahfilor kodordani gorí faribálla Allah pak añára beggúnore toufik enayet gorouk. Allah Kuráne pakor mazé formadde, بسم الله الرحمن الرحيم. والذين هاجروا في الله من بعد ما ظلموا. Ó manúic, zetará híjorot goijjé Allar lai. Añára halla goijjí de híjorot? Eçé hodún duniyalla goijjé hodún. Añára halla goijjí de híjorot? Allar lai. No, Allar lai no añára. Añára híjorot goijjí de iman basaibálla, thík asé. Eçé añára hono Allar lai híjorot goijjí de no, duan dibálla, kéti goríbálla, diyasir ham goríbálla, yáni ki no, bibinno dóronor foicá hamaibálla híjorot goijjí de añára. Híjorotor logowi mana decót toiyari gorón. Dec ziyánor mazé niki añárar mone zeén zeén mone hoó eén gorí no farir, kafer ókkol loi mukabela goré de cíz zurai no farir, yíanolla buli híjorot gorá foré de, lerar entezar goríbolla, jihador entezarolla híjorot gorá foré de. Poigambor sallallahu alaihi wasallam zettót mazé Mokkattú Modina híjorot gorí zargói, ére zai baade 1 bosór foijjonto Allar poigambore manúic banaiyé. Ére añára ki banai? Duan banai, gór banai, bout dóilla manúic banai félai to. الذين هاجروا في الله. Ó manúic, Allallá híjorot goríba. Híjorot goillé, من بعد ما ظلموا, zulum gorónor baade, zulum sói no fari, Allallá ze manúic híjorot goríbo, لنبوئنهم في الدنيا حسنة. Ítarare hámaka hámaka añí Allaye tarare hásanat mani bálaire dan goijjóm. Alhamdulillah. Hásanar maána tará ziyánollá híjorot goijjé, dec loibollá óile decóllá, endilla duan goríbollá híjorot goijjé duanollá, foicállá híjorot goijjé foicállá, ze moksode híjorot goijjé uwá, Allah moksod yián fura goríba. Yían honó sonde nái. Yára híjorot goijjé de Allallá honó esít ni, fari né. Ze honikka híjorot goríbo, manúic óne ze moksode híjorot goijjé, Allah bóle moksod yián fura goríbo, alhamdulillah. لنبوئنهم في الدنيا حسنة ولأجر الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. Duniyar mazé tarár moksod fura goríbo de hono hoór, Allah bóle ahérator mazé taráre boro boro ajor dibo. Alhamdulillah. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده، والمهاجر من هجر ما نهى الله عنه. Háñti musolman ó maincóre hoó za, zar hátottún, zubanottún, gar azare juharottún ar uggwá musolmane hoctho no fa, íba óilde háñti musolman. Endilla háñti musolmane híjorot goillé, لنبوئنهم في الدنيا حسنة. Allah formadde, manúic ún ze moksode híjorot goijjé, Allah moksod yián fura goríba. Alhamdulillah. والمهاجر من هجر, muhajir hoó de, ó muhajir hoó za, من هجر ما نهى الله عنه. Allar iye zin mana goijjé, zin no goitto hoiye, in no gore, iún óilde muhajir. Illa muhajir zodi Allallá híjorot goríle, Allah formadde, لنبوئنهم في الدنيا حسنة. Allah tarár dilor ziyán moksod asé, Allah yíanoré fura goríba, hámaka fura goríba, hoó de ar. Hé to no, guarantee fura goríba. Añára gín fura no goródde yá. Añára zettór mazé Allallá bóli híjorot no gorí, duniyallá híjorot goijjí ó bái, zar mote de age Bormat gorí faijjíl accíl de manúic, ére tuan goró giyé. Zun Bormar mazé rastori gorí soillíl, ún beggún gorib ói giyé goi. Añára zodi Allallá híjorot gorítam, dhoóñr manúic dhoóñr tákito, cóñço manúic cóñço tákito, híjorottán Allallá fa zaito. Zettór mazé Foigambor sallallahu alaihi wasallam híjorot gorí giyé, 1 bosór foijjonto cúde manúic ókkolóre iman fit goráiye age. Age duandari, iín tin kiccú no goré. Manúic ókkolóre decór híjorotolla goijjé de yíanolla Allar foigambore jihador taráre torgib diya. Foigambore zettór mazé 1 bosór foijjonto jihador taráre torgib diye, 1 bosór bútore tará hoó de, sáhaba keram ókkole zai hoó, "Ya Rosulallah, añára dec loi félaiyi, goru loi félaiyi, bari loi félaiyi, añáráre ekka tuñí ejazot do na, tarár loi híjorot goríbolla." Sóiya, sáhaba keram ókkol barbar zaire foigamborore hoó, "Ya Rasulallah, añára jihad goittó ejazot do, mari hoóde miya no fari dim tarare." Rosule hoóde, "Namaz foro goi, ruza dóro goi." Keén hoiyé de? "Namaz foro goi, age ruza dóro goi, te jihador hotá no hoiyó." Ene ene 12 bosóror bútore hijrot gorí bade, "Ya Rasulallah, añárattú de decór furani, añárattú bordac no óiyer, decólla beci fat furer, ze nalayek biyadob ókkole añárar dec añárattú hári felaiyé, ítarare añára zai no fari, añárar dec loiyum añára, añárare ejazot do." Poigambore hoódde, "Tuáñra namaz foro goi, ruza dóro goi, age ettefak ó goi tuáñra." Ettór mazé 1 bosór fura giyé goi, manúic bekkún zettór mazé namazi bái bái boinne, ettór mazé poigamboror dorbaror mazé Kuran ayat ibá nazil óiye. بسم الله الرحمن الرحيم. أذن للذين يقاتلون في سبيل الله. أذن, Allah ejazot diyé, يقاتلون, ó maincóre zetarare kotol gora giyé, ítarare ejazot di felaiyé. Allah Rabbul Izzote poigambore formadde, ela tarare jihad goittó zaito hoó. Zulumore, بأنهم ظلموا, zetarare zulum gora giyé wa, ítarallá buli mukatala gora giyé, tarare ejazot diyé de ela jihad goro goi. Tuáñrallá hono baza nai, jihad gori fariba ela. وإن الله على نصرهم لقدير. Allah formadde, yá zodi jihadot gile, añí Allah pake tuáñrare oboicco tuáñrare modot goijjum. Alhamdulillah. Yá tuáñrare hámaka modot goijjum añí, ela jihad goro goi. E poigambor sallallahu alaihi wasallam Makkattú Modina hijrot gorí bade Rosule boi no táke, zedún niki akabere sahaba keram ókkol asé, beggúne manúic ókkolore jihador torgib di, manúic age fit goijjé nizor dec loibolla. Añára zedún niki musolman ókkol hijrot gorí aiccí, decor sinta honikkattú nai. Ze maincé decor sinta no goribo, manúic bole poigamboror ummotor bútore no óibo. Añárattú decor sinta asé niya? Rosulore formadde, Allah Rabbul Izzote nize bare Kuranot formar, يا أيها النبي, ó nobi, حرض المؤمنين على القتال, tuñí mumin ókkolore lorair torgib do, jihad goribolla tarare hoó, jihador torgib do, boi no táikko. Jihador zodi torgib dite óile, إن يكن منكم 20 صابرون, e mumin bandar bútore zodi 20 manúic zodi sobor gorí aiyé de óile, ettefak óiye de óile, يغلبوا 200, Allah bole 200or uore tará zitaibo. Alhamdulillah, hozon manúic bana? 20 zon manúic ettefak óiyore jihadolla zodi toiyar ói de óile, Allah bole 200or uore ki goribo? Zitai dibo. Alhamdulillah. Hocotor uore? 200or uore Allah zitai dibo. Bana 20 manúic, yara 20 zon manúic kengori zai fare na? Ete lawat dóri de hoto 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 rakten handel loi hoto diya asé haz gori. Haz goribo ita 8 bosór fura giyé. 20 manúic zodi mumin bandar bútore 20 zon manúic jihadolla zodi toiyar ói de óile, e 20 zonore bole Allah Rabbul Izzote 200or uore zitaibo. Alhamdulillah. Hozrot Usman Goni rodiyallahu ta'ala anhur zomana, ibar khilafotor zomanar maze, Misiror maze Hozrot Amr bin As rodiyallahu ta'ala anhu zimmadar accíl ibar fokkóttu. 26 hijirir maze, zettór maze Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhu Amr bin Asor zoriya zettót mazé ham no soler, étolor mazé Abdullah ibni Ubay Suruf hoór uggwá zimmadar banai Misirot. Zettót mazé íbaye íbare zimmadar banaiye, ela Misirottu tái ei zaga yíanor mazé bóle Islamor mukálef Jorjir hoór uggwá beiman asé. Íte musolmanore faile íte kotol gorí fele, tiañ foicá hári lo. Ei Abdullah ibni Ubay Suruf íbaye 20,000 fous loi lorái goríbolla neillé. Hó házar fous? 20,000. Añárar bacá. Allah keén zita de soya. Ettór mazé 20,000 fous loiyóre, Jorjir loiyóre lorái goríbolla neillé, mukabala goríbolla. Ettór mazé hóbor yían Jorjire fúniyóre Abdullah bin Suruhe 20,000 fous loi mukabala goittó aiyér. Yían íte Jorjire fúni, íte bóle 2 lak fous loi, 2 lak, 2 lak. 20,000 beci né 2 lak beci? Homta matila. Hísab no zano, 20,000 beci né 2 lak beci? 2 lak. Ettór mazé 2 lak fous loi musolmanor loi mukabala goittó aiyér. Hétor mazé Jorjir bóle elan gorédde moidanot ai. Ze honikkaye Abdullah bin Suruhor holla ani di faribó, íbare 1 lak tiañ furiskar diya zaibo. Añáttu uggwá decór basá cúndor maiyafua asé dé, íbaró taré biya diyo. 1 lak tiañ furiskar diyo. Ar ze fua zibá añár górot ehón asé, beci cúndori, íbayó taré diyo. Íte mone hoilé hala uggwá mone. Ítare diyo niki? Ere Abdullah bin Zubair asé. Ettór mazé Abdullah bin Suruhe formadde, ze honikka Jorjir holla ani di faribó, ítare añí ítar zerfua, zibá maincóre biya dibar cúndor zerfua, ítar zerfua íba ítare biya diyum, nekat diyum, aró añí 2.5 lak tiañ furiskar diyum, yáni 2 lak tiañ diyum añí. Musolmanor fokkóttu hoódde, musolman zerare zita tá hoibo. Erfore zettór mazé loráir slogan diye, gomsá lorai diye, 2 lak fous loi, 20,000 musolman loi lorai gorá cúru. Lorai goitte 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 Jorji zibá asé íte bóle duwá bañdi loi, moyoror fóoille bóle íte ekkán sátir dhikka sáya banai. Íte yíanor tole boi ec gorer. Ettór mazé Abdullah bin Zubair zaiyóre azimmá di tará hoóine farafán daitto neili, Jorjirore ekku kufe diyan gori félaiye. Holla bóle, indu salam. Ítara zendilla dec, ítara zendilla dec yíanot aiyé, añára dec yíanot aiyí de. Ítara zendilla dec yíanor mazé bosobas goijjé, añára goijjí de. Taráttu gorá foribó jihad, añára beggúnottu gorá foribó. Toi musolman hoiyóre dawa gorí faijjum de añára. Hoókzon zaibo, añára sai táikkum. Zuúne naki dua gorí fare, ítarattú dua gorá foribó. Jihad gorí fare, ítarattú jihador moidanot lama foribó. Namaz suri gorí, tablig gorí gorí, madrasa forai forai, zibon goríle, honodin nizor dec lon no faibo. Zetodin foijjonto jihador moidanot no lame. Foigambor sallallahu alaihi wasallam 1 bosór foijjonto musolmanore talim di bade, madrasa no gore, talim no de, tablig bad di, nizor decor loi fikir goijje. 10 bosór bútore Mokkattú Modinare, endilla Modinattún Mokka Córifore azad gorí félaiye. 8 bosór fúrai zargói, ar beci nai. Añára zodi endilla kucíc gorí de óile, incállah, summa incállah, Kuranor mazé zendilla Allah formaiye, añára zodi beci manúic endilla zodi ettefak óile, Allah zendilla sáhaba keram ókkol zitaiye, héndilla añára zitaibo. Alhamdulillah, jongo Bodoror mazé 313 zon sáhaba, ek zonor fúnor, utarattú 3 lakor uore. Lattor mazé himmot gorí Allar uore tawakkul gorí neeli giyé mumin boni bade. Allah Rabbul Izzote asmanottún tarallai nusrot nazil goijjé. 313 zone 3 lakor uottú Allah Rabbul Izzote zitai diye, alhamdulillah. Faijjé dibo hon? Allah. Allah ibe añárar modot no goribo? لنبوئنهم في الدنيا حسنة. Hijrot gorí zodi endilla ki no hoó, jihador zodi añára erada gorí dile, jihador tamanna gorí dile, jihador ham gorí dile, Allar dinor mazé zodi moksod ziyan asé yián Allah hásil goraibo. Allah fare né? Becók fare. Hozrot Abdullah bin Jahac, Saad bin Abi Waqqas, zettót mazé jongo Uhudor elan óiye, jongo Bodoror zettót mazé elan óiye, etar mazé Abdullah bin Jahac loi Saad bin Abi Waqqas loi hoódde, hoódde añára dunúzon aidda héilla, moidanor mazé za gorí, lorai gorí bolla, añára ek kam gorí. Hoódde ki? Añára mosjidor mazé zai Allar hañsé dua goríyum. Keén? Hoódde Allar hañsé dua goríyum de, ek ek zone ek ek dilla dua goríbolla erada goijjí. Mosjidor kunat zaiyóre dua gorédde Saad bin Abi Waqqase, "Ó Allah, aidda héilla jongor moidanor mazé, zettót mazé lorai cúru óibo, añáre en uggwá poloman añár zurir mazé milabi, ze poloman loi añáttu zeddúr cókti asé, eddúr mukabela gorí fari añí. Mukabela goitté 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 goitté, tar loi lorai goitté goitté, ítare jahannamot rosid gorí fari, ítare kotol gorí fari, héndilla uggwá zuri añár lai milabi." En hoi Allar hañsé dua gorer, Hozrot Abdullah bin Jahashe amin e hoó. Etor mazé ibá zettót mazé bari céc ói giyói, thaim céc óiye. Tor mazé Abdullah bin Jahashe dua gorédde, "Ó Allah, aidda héilla lorair moidanor mazé en uggwá añálla zuri milabi, ze zuri óle lorai goitté goitté goitté, añáttu zeddúr pawar asé, eddúr lorai goitté goitté goitté, añár nak haçi féle, han haçi féle, en uggwá zuri añálla milabi. Añár nak han cóhid gorí féle de, héndilla uggwá poloman añár zuri milas." Arzu gorédde, dua gorédde. Añára ki hoi? "Ó Allah, tui añáre 2 lak tiañ, 3 lak tiañ, 5 lak tiañr malik bana." En hoi beci dua gorédde asé, "Ó Allah, añáttu tinnwá fua asé, añár fua tinnwá lakka ham milaicce na. Cúkkore 15,000 tiañ, mace 20,000 tiañ hamai faille ekká sakori milas." En hoi bout maincé dua gore. Kintu sáhaba keram ókkole dua gorédde milanan, "Ó Allah, jihador moidanor mazé en uggwá añáre poloman milabi, ze poloman loi lorai goitté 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 añár nak han haçi féle, héndilla uggwá poloman añár zurir mazé milabi." En hoi dua gore. Tar foddin zettót mazé lorait giyé, ítara Saad bin Abi Waqqase lorai goitté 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 goitté, zibá niki poloman ibár zuri mille, ibáre kukufe kotol gorí di, jahannam rosid gorí félaiye. Bahádur. Male gonimot ókkol ibár, zedin male gonimot ibár kofolor mazé, endilla gaar mazé accíl, beggín Saad bin Abi Waqqase félaiye. Ín óilde mujaheda, kurbani. Dui nombor mazé Abdullah bin Jahashe dua goijjé, "Ó Allah, zurir mazé en uggwá manúic milabi, zibá niki añár loi lorai goitté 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 añár nak han añár haçi féle, Héndilla uggwá zulumi lac kafer Irakottún e fozottor mazé dua goijjé. Allah pake bóle íbar duare en bábe kobul goijjé de, jihador moidanor mazé íba cóhid óiye de honor naker de hán gura íbar saf gori haçi dóra gori félaiye, hano nai, nako nai. Saad bin Abi Waqqas fusár goijjé, Hóda, one ellaga dua goilla, kiyamotor moidanor mazé bái dua goijjé de kiyólla hoi fare na? Kiyamotor moidanor mazé Allah zodi fusár goille, "Ó Abdullah bin Jahash, tor nakka haça, hanka haça, kualor mazé ka dak?" En hoi zodi Allah fusár goille, Allar hañsé juab di farim, "Ó Allah, e hanin haçi félai diya, nak kattí de, kualor mazé dak dekór din, tuáñr rastar mazé cóhid goijjí de, Islam dormore prosar goríbolla." Ke sahaba keram ókkol likkón, "أشداء على الكفار رحماء بينهم." Kafer ókkolor mukabelar mazé beci sókto accíl tará. Musolmanor dormiyanor mazé beci norom sorom accíl. Ibáre hoó de mujaheda. Ar uggwá ayator mazé Allah formadde, بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. Allah formadde, والذين جاهدوا فينا, ó manúic zetará añár dinor rastar mazé jihad goríbo, أي في حقنا, añár dinor hókollai, Islam dormollai ze manúic jihad goríbo, لنهدينهم سبلنا. Allah formadde, tarare hámaka hámaka añí Allah tarare rastare kúli diyum, tarare kamiyab goijjum, hámaka goijjum de. وإن الله لمع المحسنين. Allah tarare rasta kúli dibo de nai, kamiyab goríbo de yián cúde nai, Allah bóle tarare ehsani goríbo. Alhamdulillah, tarare modot goríbo hoó de. Zendilla niki jonge Bodoror mazé modot goijjíl, héndilla imandar maincé zodi kafer ókkol loi zodi mukabela goríbollai erada goríle, Allah tarare modot goríbo. Alhamdulillah. Hozorot Abdur Rohman ibne Furuk rodiyallahu taala anhu, íbar zomanar mazé Khurasan hoó ekkán zaga accíl. E Khurasan zaga iyún beggún bedini koum accíl, musolmanore dei no faitto. Gótna yián boyan goródde Uyunul Hekayator mazé asé, 27 lombor fisthát. E Abdur Rohman ibne Furuk rodiyallahu taala anhu, íbar zomanar mazé zaga accíl de bóle ekkán Khurasan hoó zaga, zaga yián loi musolmanor dec loi baijja accíl. E Khurasan zagar ziyánor mazé zibá lidar asé, íbaye musolmanore kotol gorí félaiye faile, ítara Islam dormore dei no fare. Abdur Rohman ibne Furuke ettór mazé Kuran Corifor ayat ibá telawot gorér, والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. Ayat ibá telawot gorí fúm gorí tiyai giyé. Tiyai gorí báiye ekkán tolowar loiyé, uggwá gura loiyé, notun biya goijjé de. Biya gorí baade bóle bouttú hamil 6 mac óiye de. Bou bóle dur félai eri góror mazé eri ekkán tolowar loiyé ekzone, uggwá gura loiyé, íbaye endilla íbar zedún niki fáñti wala asé, 30 ótte loi 40 foijjonto manúic loi, 30 zon otóba 40 zon manúic loi, Khurasan ze zalem mane ki musolmanor faile kotol gorí de, ítar loi mukabela goríbolla neeli giyé. والذين جاهدوا فينا, ó manúic zetará jihad goríbo añár dinor rastar mazé, Islam dormor loi jihad goríbo, لنهدينهم سبلنا, Allah hámaka hámaka tará ze zagat giyé ze niyot loi giyé, Allah niyot yián hámaká fura goríba. Alhamdulillah. وإن الله لمع المحسنين. Allah bóle taráre hámaká ehsán goríba, yáni modot goríba. Kiyólla gile, jihad goittó gile modot goríbo de Allar dinor rastat. Ibadot mane 343 zon manúic loi neeli giyói. Khurasan zagar mazé zai, Allar ducmon kafer ókkol loi mukabela goitte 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 1 bosór goijjé no furar, 2 bosór goijjé no furar, 3 bosór goijjé no furar, 4 bosór goijjé no furar, to dece Allah no farar, 5 bosór goijjé no furar, enen goitte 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 mukabela goitte goitte ek kuri bóle 7 bosór mukabela goijjé. Subhanallah. Ho bosór? 27 bosór. 27 bosór foijjonto mukabela gorí baade Khurasan zaga yiánor mazé bóle kolimar zandare bulond goijjé. Alhamdulillah. Zettót mazé Khurasan zaga yián azad gorí félaiye, yián bóle accíl ibar bout din na, dec accíl age. Góror mazé dec azad gorí lou lockor loi aijja gorí kissú manúicore eri, ebar somot mazé góror mazé aiyé. Aiyóre bóle engoriya dorwaza kúllo. Saádde bóle uggwá juwan fua, 25 bosór otóba 22 bosór, 23 bosór óibo de. Éilla uggwá fuaye ítarar duarot boi, siyarot boi kitab saá. Zettót mazé zai, "Assalamu alaikum" hoóille, fua ibá zibá kitab saá hoódde bóle, "Ei, añár górot kiyólla goillós tui? Ejazot sára." Ibáye hoódde, "Tui ki añár górot?" Ibáye hoódde, "Tui ere kiyólla goillós?" Bafe fute sinno no fai, tará dunúne foijja di félaiye. E zobanar mazé bóle Imam Cafi rahmatullah alai, Imam Malek rahmatullah alai, forinna fua obostár mazé, 10-12 bosór, 13 bosór óiye. Ibáye hoódde, "Óne, huzur, óne ekká uggwá bura maincólla foijja dito laiggán, no diyó." En hoódde yián bóle górottu táiyore bibiye fúner. Ó futunna, fua ibár nam óilde bóle Robiya. Ki nam? Robiya. Ó Robiya futiya, ibár loi tui biyadobi no gorí foijja no dis, ibá óilde tor baf. Tui 6 mac foijjonto ferot tákite Islam dormo bulond goríbolla jihador moidanor mazé neeli giyé de, aijja 27 bosór baade tor baf górot aiccé de. Subhanallah. Islam dormolla ekka ekka mehénnot gín beci goijjé, hon zai? Beci goijjé. Etolor mazé bafe fute cúndor gorí górot zai hána faní hái. Ela mosjidot giyé namaz foitto. Mosjidor mazé zettót giyé namaz dua fori, fozoror namaz, ecerak fori aite Robiya rahmatullah alaihi bóle fonná fora, dhoóñr dhoóñr muhaddis ókkolor Buhári Córif fora mosjidor mazé. Age madrasa no accíl, mosjide mosjide fonná foitto de. Edin bóle bafe no sini fán gorí saddorore gúñra di, ekká lamai diyé de, ót gorí no fare fán. Aite manúic ítara fonná foredde dekí. Abdur Rohman ibne Furuk hoódde, "Ó Allah, eto boro alem ibá hoçé, eto boro bodda bodda alem ókkole fonná foredde, en dokkóto alem, zogot basa alem ibá honnúa? Ó Allah, zodi ibá añár ferot óito, tuáñr hañsé zai añí alemor baf hoiyóre añí muk dehái faritam." E hoi fura arzu gore, uggwá fuattú fusár goittó, "E futunna, ibá moulovi sáb hoçé?" E hoódde fua uggwá hoódde bóle, hoódde ibár nam óilde Robiya, ibár bafor nam óilde Abdur Rohman ibne Furuk. Ó bare, hoi bóle añcá cúru. Aiyóre góror mazé aiccé, zebar somot 30,000 gó dinaror tiañ di gil maáre. Maye hoódde, "Í hoçé zo?" Fusár goijjé. Óta aiyédde félla hoiyúm tuáñre. Góror mazé zai batta zettót mazé diyé, hái baade bibiye zamaire hoódde, Ó Abdur Rahman Furuk, óne zettót mazé Allar rastar mazé jihad goittó giyé goi, Kuran Corifor ayat ibá fúniya, والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. Ó manúic zetará niki Islam dormolla jihad goittó nelibo, Allah tarare hámaka ehsán goribo. Tará ze moksode nelibo, moksod yián fura goribo. لنهدينهم سبلنا, hámaka hámaka tarare hedayotor rasta kúli dibo. Hoóde Allah dumikká gorí diyé de mottó. Zibá fonná forar ibá tuáñr fua, 30,000 gó dinar tiañ dina dewa. Allar kosom, uggwá añí bettó hossá no gorí, beggún loi tuáñr fuare añí mufti banailam, muhaddes banailam, tiañ hossá didi. Ó bái, ek guli dui cikar. Ottór mazé Allar raste 27 bosór mehénnot goijjé. Hurasan zaga yiánore azad gorí félaiye. Nizor fua zibá 6 mac, 6 mace feçot accíl, ibáre Allah pake zogot basa alem banaiye. Allah fare na? Becók Allah fare. Ó musolman bái bondú, Allar poigambore hádis corifor mazé, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا تبايعتم بالعينة. Zettót mazé manúicor besa kinar mazé lagi zaiboi, jihad foroz óiye de thaimot, ar jihad foroze aini, foroze aini. Jihador dui kisim. Ek lombor jihade ekdami, dui lombor jihade difai. Ekdami ar difai. Ekdami hoóde ó jihador fua za, ze jihad niki musolman kafer ekkán decót táki, kafer mucrik ek dhoilla sole. Ei zaga yiánor mazé kafer loiyóre mukabela gorón na, yiánore hoóde jihade ekdami. Ítarar loi jihad gorón na foroze kefaya. Ete daik go zai, endilla añárar tobligi jomat zariya, endilla zai, ei, tuáñra Islam dormo kobul goriba né hoó? Islam dormo kobul goille thík asé, zodi kobul no goille tuáñrattú tekcó dita foribo. Islam dormo kobul no goille tekcó no dile, endilla kafer loi mukabela goron na foroze kefaya, ítarar loi mukabela gora foribo, noile dec añárar di fela foribo, hoó foribo. Allah Kuranot formaiye, ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. Tuáñrattú perecan no foribo, tuáñrattú dóra no foribo. Tuáñra zodi musolman óile, háñti musolman óile, musolman óile tamam duniyar uottú Allah ítarare unca tabka rakíbo, lidar banai rakíbo. Yára beggún sára duniyar mazé 60-75 din zaga asé, añárattú asé na? Yían añár zaga, ehón bout zone thélatheli der ya, címala hárai der ya. Ehón dura dibo ya, iín añárar zaga no, ere maramari dito sá zagar loi. Añára fani felaile bordac no gore, hujja feli, ei, ere ke felaile fela, añár zagar mazé. Iín tuáñr zaga niki? Añárattú mazé musolman, musolman hísabe nai, dor óile añárattú, perecani añárattú, zaga nai de añárattú, musolman hísabe no solidde tolla dor, perecani, zaga zobin sára Allah banai raikké. Hóde nomaz zendilla foroz, ruza zendilla foroz, endilla hoj goron zendilla foroz, jihad goron endilla foroz. Hóde ze zagar mazé niki maa boinaindóre zulum goribo, añára zulum goijjé de ya? Zulum no gore? Madrasa hári felaiyé, maa boinain kotol goijjé, decóttu nela diyé, endilla maincóttu decóttu nela diyé de maincóttu kafer ókkol loi mukabela goron nan foroze ain, foroze ain óiye añárattún. Allah Kuranot formaidde, "وما لكم ألا تقاتلون في سبيل الله." Tuáñrattú ki óiye de? Engori dec hijrot gorí baade, duandari loi boi táke de manúic ól, besa kina loi boi táke de manúic ól, tuáñrattú keén óiye de? Kafer ókkol loi ekka mukabela no gorór, jihad keén no gorór? والمستضعفين من الرجال والولدان. Komzur morot fuain de, komzur maiyafuain de, gura gura masum baiccare zulum gorer de bordac gorí faredde tuáñra musolman ól kiyólla jihad no gorór? Engori maiyafuain dore, engori juan fuain dore, gura gura masum baicca ókkolore onor dike furi feladde, kiyólla tuáñra jihad no gorór? Allah formaidde, ítara aró hoóde, ويقولون, tará beggúne hoóde, "Ó Allah, ربنا أخرج لنا, ya Rabbal Alamin, tui añáráre ekka neelai de sóna intún, añáráre dec yíanottún neelai de, من هذه القرية, ei dec yíanottú tui añáráre neelai de, dec yíanor mazé beci beci añárar zulum gorer, héndilla decóttu añáráre neelai de." En hoi gura masum baiccaye, maiyafuain de, bura bura manúic ókkole, foriyad goredde manúic ól, ítarare zulum goredde, endilla zulum goredde, kafer ókkole zulum goredde, tarár loi ekka mukabela no gorer. وما لكم ألا تقاتلوا في سبيل الله. Tuáñrattú ki óiye de, kafer ókkol loi ekka mukabela no gorer? Allah Kuranot hoódde. Aró komzur maincé ki hoó, "واجعل لنا من لدنك وليا." Ó Allah, tui añárálla buli en uggwá woli mina, añárálla bála manúic mina, tuáñr fokkóttun. Añárálla en uggwá mujahed mina, mujahedor fakka mujahed mina, zibar zoriya añára cánti gorí dec loi fari, decór mazé azan di fari, decór mazé zai, endilla madrasa kúli, fonná forai fari, endilla uggwá mujahed añárar fokkóttu toiyar gorí de. Woliyar maana. واجعل لنا من لدنك نصيرا. Ó Allah, tui añáráre mujahed ókkolor zoriya banai, añáráre nusrot zoriya bana. Añáráre modot gor. En hoi hoi zulum foriyad goredde, ítarar zulum goredde, tarare zulum goredde, ítarar loi kiyólla mukabela no gorer? Aró ki? Foigambore formaidde ki, tuáñra besa kina loi lagi roiyó de niki? إذا تبايعتم بالعينة, tottón mazé manúic ókkole besa kina lagi zaiboi. وأخذتم أذناب البقر, goru fala, sóol fala, duan gorat lagi zaibo. ورضيتم بالزرع, yar bade de kéti bari goríbolla, dán hola, dán kéti, moris kéti, bibinno dóronor kéti loi razi ói zaibo. وتركتم الجهاد, jihad forai dite thaimot besa kina loi, goru falat, kéti gorat, omuk somuk hamor mazé zettót lagi zaibo, jihadore torok gorí. Allar foigambore formaidde, manúic ókkolore bóle Allah ítarar uore zillotire musollot goríbo. Beizzoti musollot goríbo tarare. Añárattú beizzot ówa forer né? Zere zaiba zo, Rohingya beizzot. Hono dam nai. Zikká zaiba zo, Rohingya beizzoti. Hei, cála, fut cála. E hoto beci né? Zere zaiba zo, Rohingyare beizzoti gorer. Jihad foroz óiye de ratte beci deri óiye. Ettór mazé jihadore torok gorí zaga zomin besa kinat, duan gorat, endilla bibinno dóronor goru sóol falat, bibinno sodoror mazé zettót lagi giyói, jihadore torok gorí, Allah Rabbul Izzote añárálla zillotire musollot goijjé. Otol foijjonto bóle لا ينزعه, beizzoti yíanoré otón foijjonto tuli no félaibo. حتى ترجعوا إلى دينكم, zetón foijjonto añára Islam dormor uore amattá louti no aiyí, jihador ziyán niki añára ham asé yíanoré no gorí, etón foijjonto Allah pake zillotir mazé, beizzotir mazé rakíbo. Zere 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 beizzoti óibo. Zoto boro alem ók, goi, lamo, zo goi. E hoó sekottú duñrai di. Hono dam asé né añárar ere? Hono dam nai. Añárar decór mazé ziyán mone hoó baáre zai faittám, ziyán mone hoó pecáb gorí faittám, ziyántu mone hoó bac kari faittám, ziyántu mone hoó gas kari faittám, ziyát ze hálot ze hál gura mas sere honikka mana no goittó. Sai ere sai fare na. Etolla musolman báiyain ól, ar uggwá hádisor mazé Allar foigambor formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: جاهدوا المشركين بأموالكم وأنفسكم وألسنتكم. Allar foigambor formadde, tuáñra kafer ókkol loi, mucrik ókkol loi, ziín Allar sáte cirik goró, tarár loi jihad goró, male goró, mal loi faille. Jihad goitte mal lagibo, mal sára ham nai. Mal ín zuraite nizor kolofore fit gora foribo. Añára saile bengor mazé 1 tiya, 2 tiya beggún zomai diya. Endilla zodi jihador toiyari tákile, añára ki gorí faijjum? Incállah, summa incállah, jihador samana añára sóya 12 lak manúic así no? 12 lak. Ehón 13 lak foijjonto óibo. 13 lakor mazé zodi bana 1 tiya dóri zomaire ek dine 13 lak uiththé. Dui dine dui teró 26 lak. Endilla, endilla zodi jihador toiyarilla zodi uggwá tiya, uggwá tiya zodi ek dine ditam, eto dine añárattú jihador saman toiyar ói zaito. Bana 1 tiya, 13 lakor mazé 1 tiya óile 13 lak, dui dine óile 26 lak, ela 15 mane ek bosórot hoto naibo? Jihad goró mal loi, no farór tuáñrattú zubane, zetará zubane faro, holome faro, zeto dhoilla gorí faro, mucrik ókkol loi jihad goró. Jihad goríbolla hádise to hoór, Kuranor mazé Allah formar. Ela añára ki gorí? Namaz foró, ruza dóro, jihador hotá fore félai. Ek sahabi aiyóre hoódde, "Ya Rasulallah, جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم بناقة." Uggwá uth loiyóre, بناقة مختومة. Uggwá uth loi aiccí. Aiyóre, "Ya Rasulallah, هذه في سبيل الله." Ibá Allar rastat dibolla niyé aiyá. Aiyóre Allar rastat zaiyum, ibá loi cóti zaiyum. Ibá Allar rastat mujahid ókkolla kurbani goijjé diya. Sóya. Uggwá tiya dile bála. Ya Rasulallah, uth ibá ainní de, añí mujahidore dibolla, mujahide uth ibár uore uçí kafer ókkolloi mukabela gorí faribálla. Rasule formadde, فقال رسول 700 ناقة كلها مختومة. Allah uggwá uth zodi Allar rastar mazé diyé de jihad goríbolla, e uth ibár bodolar mazé kiyamotor maçor mazé tuáñre bóle jonnotor endilla 700 uth dibo. Alhamdulillah. Uggwá uth 1 tiya dile 700 tiya. Endilla Allar rastat sódka 1 tiya dile 700 gunna bari zaibo. 700 gunna. Ar hádisor mazé Allar foigambor formar, Abu Musa Ash'ari radiyallahu ta'ala anhur riwayat, Allar foigambor formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، Allar foigambor formadde ki, إن في الجنة ظلال السيوف، háti háti jonnot hoóde yián, hoóde tolowaror sáyar tole, tolowaror tole. Yáni ze manúic niki jihad goribo, hoóde Allar rastat ze manúic kotol háibo. Rokto foribar sáte sáte tamam kule guna maf gorí dibo, alhamdulillah. Zibonor guna maf. Ar Allah Kuran formadde, "ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات." Ó manúic tuáñra, ó maincóre mara no hoiyó, moijjó buli no hoiyó. Ze manúic Allar rastar mazé kotol óiye, ín mara no, un beggún ziyata, añára no dekí de, un beggún ziyata. Cóhidore ziín loi ki óiye, gaar mazé ziín hor asé, eddurot gusól sára eddurot zanaza fori di féla foribo de. Kiyamotor maçor mazé endilla loktoi toktoi tulibo bóle Allah pak. Sóhi jihad gorí aró. Etolla musolman báiyain ól, Poigambore ze hádisor mazé Allar poigambore formaiye, sáhaba keram ókkole ze jihador endilla tamanna goijjé, ze jihador amol goijjé, añárattú yó endilla jihador amol yián fottí zonottún, ki bura hoó, ki juwan hoó, beggúnottú gora foribo. Toi dec lotte endi. Allah Kuranor mazé formaiye, "انفروا خفافا وثقالا." Hoóde tuáñra neri zogói, gomor obostát, beramor obostát, kúcir obostát, foicá tákileyó, no tákileyó, beggún jihador neri zogói. خفافا وثقالا, cóna dhairok goi, bor dhairok goi, beggún jihadot neri zagói. وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله. Jihad goró goi, mal loi, nizor jan loi, endilla ki no hoó, Allar rastar mazé jihad goró. Bura manúic, hoicca manúic, ze hono manúic, beggún Allar rastat jihad goró. Hono kiyólla jihad maf nai, beggúnottú jihad gora foribo. Maiyafuain neri faribo, ítara ocúk dóre ze mujahed báiyaindóre faní taní diya foribo, aní di faribo, ocubida nai. Mujahed juwan bái zun asón, kafer ókkolor mukabela goribo. Bura manúic zetará asón, beggún mosolla córaf boi boi, taráttu dua gora foribo. بألسنتكم, zubane jihad goribo de tará. Yar endilla nai, odol hóraf, odol endilla tarár bonna gori, hoikar bonna gora foribo, añárar bonna nize, bonna nize goró goi. Beggún bála. Añára gori no zani de. Nizor hórafi ekkán no deker, ar zonor hórafi sar. Islam dormor mazé Rohingyar bútore endilla ki hoó, kafer ókkolor mukabela goríbolla juwan hoó diyal, toiyar diyal, beci bohút boro kismotor hotá. Yar age endilla ói no fare. Nizor decor mazé táki kafer Yahud Nasarar mukabela goron céc hotá no ete. Tarálla sóda gori gori, tiañe fare, rote fare, bole fare, tarálla ki gora foribo, modot gora foribo. Toi añára nizor dec loi চলবো। Sáhaba keram ókkolor gura gura fuain hondilla bahadur accíl faya. Jonge Bodoror mazé Abdur Rohman ibn Auf radiyallahu taala anhu, onora geda fúno. E gura masum bacca juwan ól, imani takot, gairot baro goi. Sáhaba keram ókkolor fuain cóntottún hondilla imani fábar accíl. Abdur Rohman ibn Auf radiyallahu taala anhur hañsé ibar borator mazé duwa gura fua foijjé. Uggwar nam Muaz ar uggwar nam Muawwaz. Duní zone zettór mazé lorai goríbolla hátaror mazé tiya goráiye. Abdur Rohman ibn Auf formadde, "Ó Allah, fottí zonor barir mazé dhoóñr dhoóñr dhuála, dhoóñr dhoóñr dhuála fuain foijjé, juwan fuain foijjé. Ó Allah, añár hainor mazé ken duwa gura gura fua, añár dhake forilo, añí ken goijjum?" Ehón mone mone sinta gorí. Erfore denda fottí ziba fua asé, Muaz iba hoódde, "Ó sasa, Abu Jahil hoódde dami sitar sino na?" Hoódde, "Ibar sini ke gottú gura fua. Aijja maincóre ekkein no, tui ki itar hotá fusár goródde?" sása Abu Jahel hoódde, añár foigambore bóle beci beci garali goittó, beci setaitó. Aziya óile Abu Jahellor moot, noóile añár Muázor moot óibo. Abdur Rohman ibne Aufe formadde, "Ó Allah, añár hañsé dhoóñr dhoóñr dhuáñla fua foillé zendilla juan fua, añár háne tuli dilla kúci lagito, yáttu bára añáttu beci kúci lager, gura fua ibár hotá fúni." Añárar fuain beggúnore bol kélat, kirket kélat, sókka kélat, ei zuwa kélat, zibon félai didde añára. Eçé hoór de baátir dháke bái, "Ó sása, one Abu Jahellore sinó né?" Ora gura fua Abu Jahellore keéngottí? E Abu Jahelle bóle, añár foigamborore nomaz foitto gile zaibar somot keñça buwái dito, Muhammod fool hoiyóre rakito, óile Abu Jahellor moot, noóile añí Muázzor moot. E lóge duní zone ek motor hotá hoói. Aijja zan di félaiye de, Islam dormor loi bóle gura fuain de hoó. Eto lamba de hoó de, "Ó, deikkó na Abu Jahelle, gura loi dur dibo hoó Abu Jahel." Kitabor mazé lekédde, zettót mazé Abu Jahellore icára gorí dehá diyé, hoóilla cíyara no zaibo bóle. Ór hámmadi toratori zai, gúrar théng semare dorot gorí Abu Jahellore gúrattú félai diyé. Félai di, diyé kufitare. Holla dók siri giyé. Gura gura duwa fuaye, Muaz edde Muawwide, Abu Jahellor zibá niki Abu Jahal mani Jahal ókkolor baf. Ítar uottú eto boro Islamor ducmon, eto boro zalem ar muwacid. Keén zalem? Yasir rodiyallahu taala anhure ar bibire, fuare tin zonore, Yasir rodiyallahu taala anhure dui lombor dui théng bani di, Kolima foijjé de Allah buli, fat gorí siri félaiye. Yasir rodiyallahu taala anhu, toi imanore bek no de. Ehón zodi añárar honikka loi gal bái zodi honikka sugula de, "Ei, iman bek de, ai, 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 iman bek di félailam, ai beiman ói gelam, ai hobo de." Gúrar dui théng bani di siri félaiye de, toi ki no gore, iman bek no. Sumaiyar corom zaga sai suri mari, Abu Jahella biyadob damice fat gorí siri félaiye. Eto boro jahel, eto boro nalayek, ítare cóhid, ítare jahannamor rosid goijjé de, duwa gura fuaye sahaba keram ókkol. Uggwar nam Muaz, ar uggwar nam Muawwaz. E Muaz edde Muawwaz ottú zendilla hát accíl, añárattú endilla hát asé. Zendilla matá accíl, añárattú matá asé. Tarattú zendilla théng accíl, añárattú théng asé. Incállah, summa incállah, añára zodi jihador tamanna endilla gorí gorí dile, incállah, summa incállah, Allah pake añárare modot goríbo, alhamdulillah. No goríbo ze? Etolla musolman báiyain ókkol, Allah formadde ki, tuáñra kúcir obostát, perecanir obostát jihadot nelo, jihadot zodi nelo de, Allah formadde ki, "لنهدينهم سبلنا." Tarare hámaka hámaka rasta kúli diyum na, Allah diyum de. Etolla musolman báiyain ókkol, kúcir ói, añárar zagar mazé Yohúd Nasaraye engori zaga zobin loi, mosjid madrasa salaiyóre, engori zibon gorédde, kiyam gorédde, añárattú fura gairot nai. Añára bóle musolman. Allar poigamboror itihas fúni só, Mokkattú Modina zettót hijrot gorí giyé, Rosule boi no táke. Jihador torgib, jihador torgib diyóre Mokkattú Mokka, Modinattú Mokkar sorzominore azad goijjé. Añára yó endilla zodi ki goijjé, beggún ittifak ittehad dile, incállah, summa incállah, ankorib muddotor bútore Arkanor zomin añára hásil gorí fari. Hísabe musolman báiyain ókkol, Allah tabaraka wa taala añára musolmanor juwan zedún así, murubbi ókkol zedún así, beggúnore hás gorí jihador tamanna, endilla ki no hoó, nizor decor muhabbot añárattú ki gora foribo? Raká foribo. Zeilla foigambore 10 bosór foijjonto Modinar mazé táki boi no táke. Zettót mazé jongó Háibaror elan goijjé, Umair hoódde gura fua. Ibá arzu gorédde, "Ó Allah, Allar foigambor añáre jongó Bodoror mazé zaito no de, jongó Uhudor mazé zaito no de, ehón jongó Háibaror mazé zaito de né hoó de né?" E hoi bóle arzu gorér. E Umaire eggúa córomikká gura fua, 12 otóba 13 bosór zettór uggúa fuaye din Islamore bóle bála goríbolla, Islam dormore unca goríbolla, jandare bulond goríbolla, uggúa gura fua Umaire jihador mazé zaibolla arzu gorér. Ehón añárar fuainde bade zaibolla arzu gorér. To baba, añáre fúañti ekká loi zasé na, e hoó arzu gorér. Endilla ki no hoó, marketing goríbolla, hacco bazar beraite zaibolla arzu gorér, jihadot zaibolla, añára nize no gorí de hone hoór, añárar fuaindóttu in nai. Kiyá? Jihador sobok ibáre zaibolla. E Umaire jongó Háibaror mazé zai, toloar ekkán diyé dóile meçir mazé céc ói za. Kafer ókkol loi mukabela goitte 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 Hozorot Umair duniyaittú cóhid ói giyói. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kafer ókkol loi mukabela goríbolla gura gura fuain toiyar accíl de Islam dormore procar goríbolla. Nek manúic Anas uggúa, Amr bin Jumuh. E Amr bin Jumuh ibáye Allar sazzaire jihad goríbolla Rosulottú beci ejazot sai, "Ya Rosulallah, arekka ejazot don." Jongó Bodoror din sai, yar bade ki no hoó, Uhudor din sai no de. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zettót mazé Háibaror elan goijjé, ettór mazé Amr bin Jumuh jongó Uhudor mazé Amr bin Jumuh bóle toloar gán loiyóre leng mari mari, leng mari mari jihador moidanor mazé zaiyóre cóhid óibolla lengai lengai jihad goríbolla zar. Bou hoódde mare, bou hoódde tui no zaiyó, tui leng manúic, ere zai keén goittá, bout dilla hotá hoó. Añí cópnor mazé dekkí de endilla endilla, roktor mazé tui foijjá dekkí, bout ibá bahana dise, ehón hotá añí no mani. Erfore Amr bin Jumuh lengai lengai zai, ibar fua uggúa giyé, kafer ókkol loi mukabela goitte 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 Hozorot Talha rodiyallahu anhu formadde, Talha rodiyallahu taala anhu hoó, añí dekílam de, leng teng ziyán asé, hoó de engoriya, oi mikká tuli, gom asé de, ene boddi, kafer ókkol urai urai marde dekílam. Leng sáhaba uggúa. Ehón zodi añára zodi honikka jihad goríbolla zaite hoile, hono añáttu keinor mazé beci laiggé de. E laiggé de no hobo hono. Ran hottú hono añáttu uggúa hobo da honikka nai. Erfore zodi sinta bábna goré dóile, honodin nizor dec loi no fariba. Húlasa uggúa maiyafua, íbattú sairgúa fua accíl. Uggúa beci ceér gaití loi. Ibá aiyóre hoódde ibá, e fua sairgúare, musolmanor baba hoódde. E fua sairgúare Allar rastar mazé hawala gorí dilam. Fua e sairgúa zetodin foijjonto jihador moidanor mazé cóhid no, etodin wafes no aniba. Ar fuaindóre dhal diya foille fuain diba de, zetót estemal gorá fore, zeçé estemal gorá fore, eçé estemal goriba. Añí sairgúa fua cóhidor maa ói ekká kiyamotor moidanor mazé uçí faribá goi. En hoi arzu goijjé de sairgúa fua jihador mazé cóhid goráiye de, íba óilde Húlasa maiyafua. Añára gunore ehón hoilé na, zani faribo? No faribo, no faribo, no faribo. Sámne zaiyóre añára gura gura fuainde, ehón fuaindóttu fúre na hó sinan na, na hó hó de hín. Attó sinan na, hoilé no sinibo. Ín beggín hola accíl Bormat. Ín sinite, dec sinite, zaga sinite, beggín ki gorá foribo? Zetodin foijjonto añára jihad no gorí, etodin hono kiyé añárar dec loi no dibo. Ere Amerika folaye loi dibo, dec loi dibo, honikka loi dibo. Zendilla naki Hamas Filistinor mazé Israilor mukabela gorí buli aijjó foijjonto táki giyé tará. Lari no fare. أشداء على الكفار. Kafer ókkolor mukabelar mazé doromor mazé tíaiyé. Allah tarár nusrot ókkol, Allar rahmot salamot tarálla nazil. Etolla musolman bái bondú ókkol, hás gorí, añárattú ki gorá foribó, iman aní de óile, Allar rastar mazé jihad gorá foribó, hámaka jihad gorá foribó. Añárattú jihad foroz aini. Etolla musolman bái bondú ókkol, kafer ókkol loi zendilla gura gura musolman sáhaba keram ókkolor gura gura fuainde mukabela goitté tarare no bafe no dora. Endilla añára zede musolman kolima foijjí de asó, لا إله إلا الله محمد رسول الله. Beggúnottún Arkanor zobinor mazé zai añárattú jihad gorá foribó. Sai honná toiyar asé de jihad goríbolla? Allah pak añára beggúnore kobul goríle, beggúne hoó amin. Etolla jihador moidanor mazé añára zaiyum, Allar rahmot, Allar salamot, Allar nusrot añáralla nazil. Musab ibne Umair, ibá beci tuwangor maincór fua accíl. E Musab ibne Umaire dine bóle 200 dirhamor tiya, ella dami hoor findi de tiyar. Añára ehón cerwal loi findi hána. E endilla tuwangor maincór fua ibáye sur gorí zettót mane iman ainné, e hádem zun niki tará górot ham goríto, betta gorí foiddé. Bafore bóle lagai diyé. Bafore zettót mane lagai diyé, bafe hóbor yián faiyóre, fuare hát teng bañdí, ziyól hánar mazé bondi gorí raikké. Islam dormor loi eto boro tuwangor maincór fua, ziyól hánot. Añárar beci beci bái eno, e Islamor hátere beci ziyól hánot beci asé. Allahu Akbar. Sur goríyore keng keng gorí ibá rosín siri Huzur sallallahu alaihi wasallamor dorbaror mazé giyé. Ettór mazé Allar Rosulor dorbarot giyé, yéne somor mazé jonge Uhudor elan óiye. Ei din bóle larair ziyán niki kolimar bot asé, yián Musab ibne Umairore di. Larai gorér, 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 kafer ókkol bóle mari diyé, kúb den hassé, den hassé niki. Ódode e hátolla félaiye, bot foitto no dedde. Bañs sere ettór mazé mari diyé, yián siri giyé goi. Baade ki gorí félaiye, ekbar bazu dóri félaiye duwai. Zetón foijjonto ibár hátor mazé húñc demak thík accíl, Islamor botare meçir mazé foitto no de. أشداء على الكفار رحماء بينهم. Kafer ókkolor mukabelar mazé sáhaba keram ókkol beci doro boro accíl, Yohud Nasarar mukabelar mazé beci sokto toron accíl, doro boro accíl. Kintu musolmanor loi ebbe norom accíl. Toi ella zettór mazé duniyar mazé soille, ítarar uore Allar rohomot, Allar fokkóttun modot nazil óiye. Ítarare tolla modot goijjé de. Añára zodi endilla gorí, sáhaba keram ókkolor moto zodi torz torika loi jihador moidanor mazé lamile, Allah pake añárare modot goribo. Ek sáhabi Rosulottú sual goijjé, "Ya Rosulallah, أي الأعمال أفضلها؟" Rosulottú sual goijjé, "Ya Rosulallah, Islamor bútore beci fozilotor amol ki?" Allar poigambor formaiyé, "قال الصلاة على وقتها." Rosule formaiyé, "Nomazore thaimor uore foron." Yara nomaz forir né? Nomaz forir né, hone ki duanor mazé boi táke azan dile no hone? Are musolman, fozilot ola amol óilde nomaz. Manúic kamiyabi zaibo de nomaz loi. Manúic endilla ki no hoó, fozilot ola tabka baribo de nomaz loi. Añára saiya, uggwá manúic fori tori bainda, nomaz to beci no fola fore, macallah, beci gom manúic. Añára to ibare gom hoór. Allar poigambore formaiyé, manúic beci gom bonibo de, lafot zaibo de, Allar modot nazil óibo de nomaz tákile. Zattú nomaz tákibo, íbar lai nusrot, Allar rohomot, salamot nazil óibo. Yar fore zai Foigamborottú fusár, "ثم أي يا رسول الله؟" Yar bade honnán? Rosule formadde, "قال بر الوالدين." Ma bafor hédmot goron. Ma bafor ze hédmot goribo, jihadot gile yó Allah pake íbare sóhi salem rakibo, yani gazi banai rakibo. Háboci Bacca rahmatullah zomanat bóle, uggwá maiya ottu uggwá morot fua, íbar dena uzur lage. Íbaye feror mazé ze tarikor mazé bacca óiye, e tarikor niyot goijjé de, "Ó Allah, íba zodi morot fua óile, añí onor rastar mazé jihad goríballa bóli añár fuare di félai." E hoi niyot gorí táikki. Íbaye ze tarikor mazé niki hamolor mazé bacca óiye, e tarikot bóle góror baáre no neile bóle, faikot faní leno do. Ó Allah, zodi añí fordar sáte zodi soli de óile, añár fua íba morot fua óile jihadot gile gazi bonibo. Añár fuar zoriya íbar matahati zedún fulic tákibo, un beggún kamiyab óibo. En hoi maiyafuaye fordar sáte sole. Ettór mazé bóle fua óiye sáf de, morot fua óiye, alhamdulillah. Morot fua óile golar bútottu alhamdulillah hoó maincé. Zerfan óile dur no hoó. Ettór mazé morot fua óiye dhoóñr óiye. E dhoóñr zettór mazé óiye, Harun Rashid Badshah rahmatullah alaih hoódde, añár fua íbare onottú zere zere niki estemal gora fore, zere zere niki jihador mazé za fore, añár fua íbare loi zaiba. Ar din bóle, kafer edde Yahud Nasarar loi mukabela goríbar lagi. Giyé de somor mazé e fua íbar nam óilde Abdul Qayyum. Íba bóle tolowar háñdor loi jihador moidanor mazé zai kafer ókkol loi mukabela gorer. Mukabela goitte, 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 goitte zedún kafer ókkol loi mukabela goitte giyé, beci kafer ókkol bóle tolowar loi mari, meçi loi bicai félaiye. Alhamdulillah. Ar kessú bóle zai. Ó íbare bóle asé bóle mare, gazi bóle anere hoódde, tuñí fua íba hoçé faiyó de? Ó mare, ze bahadurir sáte lorai goríle, uggwá kafer, íbar hañsé aine abar. Etonor mazé maye aziri dedde, ó uzur, añár fua íba feçot táki de, manúic goijjí de, añár fua íbare ninnam jihadot di félaibolla. Ó musolmanor maa boináin, agor agor sáhaba keram ókkol, tabe tabiin ókkol, dhoóñr dhoóñr aimma mujtahidin zetará accíl, Islam dormore bulebala goríbolla, Islam dormor zandare bulond goríbolla, feçot táki de nizor fuare jihadolla manúic gorí félai. Añára musolmanor maa boináin diba jihador hotá hoile nam muk anar gorí. Yián ekkán ki hoó de? En hoó. Etor mazé maye aziri dedde, ó uzur, fua íbare añí feçot táki de jihadolla Allare gosai di félailam. Zere zere zo, ze jihadot zaiba zo, hámaka kamiyab óiba. Niyot goijjé de tolla. Allah ze ze niyot goríbo, niyot yíanore fura goríbo. Etolla musolman bái bondú ókkol, añára beggúnottún nizor decór fikir, nizor decór fikir hámaka gora foribó. Kafer, Yahud, Nasara, ítara añára incállah no faribó. ولا تهنوا ولا تحزنوا. Allah formade, tuáñra perecán no óiyo, ocánti no óiyo. وأنتم الأعلون. Tuáñra añí beggúnor uore uñca rakíyum, إن كنتم مؤمنين. Zodi ó ba tuáñra musolman boni tákile. Yára musolman ham no gorí. Yar bade sáhabaye fusár goré, ثم أي يا رسول الله؟ Allar foigambore formadde, "الجهاد في سبيل الله." Ek lombor mazé nomazor hotá hoiyé, zere zere mujahid ókkolottún, mujahidor nomaz endilla. Misalottú ek dain mazé 20 zon asé dóro, 10 zone nomaz foribo uggwá imam thík gorí. Imamor fúañti ek dai ek rakat fori ítara zaibo, ar hodún uzu banai tákibo. Ítara amar taiyóre imamor fúañti ek rakat foribo. Ek rakat íba fori ítara zaibo goi, imam sábe salam firi félaibo. Aiyóre ó age foijjé ítara odor zagar mazé ai ek rakat fori salam firai ítara apna zagat zaibo. Fara táibo de. Ó fisóttu giyé duniyar mazé ai ek rakat íba fura gorí di salam firi félaibo. Ítara loi eddur de maf lorile, sina firile tará loi nomaz no maibo, eddur maf gorí diye Allah. Mujahid ókkolor loi. Toóu ki nái? Nomaz maf nái, nomaz maf nái. Ela howa ola, howa de 500. Pelinor mazé gile onun táibo na? Pelinor mazé gile onun no táibo, pelinot uçíle? Ela ki no hoó, relot uçíle to? Arkanot gile to? Táibo. Allaye yián maincóre sobok dedde, ó banda. Fañs oñl zendilla naki zere zo, ere fañs oñl táke. Zere zere zo goi jihadot gileyó, endilla ki no hoó, doriyat gileyó, pelingot uçíleyó, hámaka nomaz fora foribo. Fañs októ nomaz fora foribo. Toi tuáñra kamiyab óiba. Jihad goríle kamiyab óiba, nomaz tákile. Jihad goríle kamiyab óiba, bafmar hotá manile. Jihadot zaite, kintu ze jihador mazé ek forozi, ze foroz ain, ze jihador mazé bafmar ejazot no lage, eddur zai fare. Kintu foroze kefaya, ziín asé ín mazé bafmar ejazot lagibo. Toi Allah manúic ókkolore rahám goribo. ثم الجهاد في سبيل الله. Yar bade Rosule bála amol dahá diye de, afzol torin amol dahá diye de, jihad. Allah hoódde jihad goró, jihad goríle tuáñrar dilor moksod fura goribo. Foigambore formadde, bála amolor bútore jihad bála amol, beci afzol torin amol. Jihador mazé ze honikka duniyattú cóhid óibo, manúic ún moribar sáte sáte Allah bole cóhidore uggwá faigor cókol banaibo. Fai fura fán uribo de bole jonnot, ete loitto, ote loit, ete loitto, ote loit, ella goribo. Endilla jonnot loibolla, jonnot faibolla, Allar dinor rastar mazé cóhid óibolla, incállah, añára beggún toiyar na? Incállah. Jihadot zaibolla añárattú toiyar ówa foribo. Añárar dec yián hone gelo no dibo. Añárattú nizor rokto félai yián lowa foribo. Zendilla gasor sara ekkánottu gula háito mone hoó de óile, ki diya fore? Faní diya fore. No fore? Moris kétir mazé zodi udin mas aile hámaka faní diya fore, endilla. Añárattú zodi dec zodi faito mone hoó de óile, decor giros bonto mone hoile, añárattú roktor fura diya foribo, rokto diya foribo, toi dec loi faimbo. Noóile rokto diya sára honodin añára dec loi no faim. Ei hísabe Allahu tabaraka wa taala añára zedún musolmanor bái bondú así, beggúnore Allah Kuranor mazé ze jihador hotá hoiye, Rosulor hadisor mazé ze jihador hotá hoiye, duniyar besa kina, mal sompotti bad di, jihador amolore añára mozbuti sáte dóri faribálla Allah tabaraka wa taala añára beggúnore toufik enayet gorouk. Incállah, na faribo de? وآخر دعوانا.